Wel, ni'n parhau y bore yma yn ein cyfres ni yn llyfr cyntaf Samuel. Os oes gennych chi Feibl, ydych chi eisiau troi at y darlleniad, ni'n darllen penod 18, y deunawfed benod yn ei gyfanrwydd y bore yma. So, llyfr cyntaf Samuel, penod 19 yn ei chyfanrwydd. Wedi i Ddafydd orffen siarad â Saul, ymglymodd enau Jonathan wrth enau Dafydd, a charodd ef fel ei hun. Cymerodd Saul ef y dydd hwnnw, ac ni chaniatawodd iddo fynd adref at ei dad. Gwnaeth Jonathan gyfamod a Dafydd, am ei fod yn ei garu fel ef ei hun. Tynnodd y fantell oedd amdano a'i rhoi i Dafydd. Hefyd ei arfau, hyd yn oed ei gleddyf, ei fwa a'i wregus. Llwyddodd Dafydd ym mhob gorchwil a roddai Saul iddo, a gosododd Saul ef yn bennaeth ei filwyr, boddhad i bawb, gan gynnwys swyddogion Saul. Un tro, roedd e'n ar ei ffordd adref, a Dafydd yn dychwelyd ar ôl taro'r Philistiaid, a daeth y gwragedd allan ym mhob tref yn Israel i edrych. Aeth y merched dawnsio i gyfarfod y brenin Saul, gyda thympanau, molawdau a thrionglau. Ac yn ei llawenydd, canodd y gwragedd, lladdodd Saul ei filoedd, a Dafydd ei fyrddiannau. Digiodd Saul yn arw, a chafodd ei gythruddo gan y dywediad. Meddai, maent yn rhoi myrddiannau i Dafydd, a dim ond miloedd i mi. Beth yn rhagor sydd iddo, ond y frenhiniaeth. O'r diwrnod hwnnw ymlaen, roedd Saul yn cadw llygad ar Dafydd. Tranoeth, meddianwyd Saul gan yr ysbryd drwg, a pharablodd yn wallgof yng nghanol y tŷ, ac roedd Dafydd yn canu'r delyn yn ôl ei arfer. Roedd gan Saul waw ffon yn ei law, a hyrdiodd hi, gan feddwl trwanu Dafydd i'r pared. Ond ysgodd Dafydd ef ddwywaith. Cafodd Saul ofyn rhag Dafydd oherwydd fod yr arglwydd wedi troi o'i blaid ef ac yn erbyn Saul. Gyrrodd Saul ef i ffwrdd oddi wrtho, a'i wneud yn gapten ar fil o ddynion, ac ef oedd yn arwain y fyddin. Roedd Dafydd yn llwyddiannus, ym mhob peth a wna'i, ac roedd yr arglwydd gydag ef. Pan wylodd Saul mor llwyddiannus oedd Dafydd, roedd arno fwy o'i ofyn. Roedd Israel a Juda i gyd yn ymserchu yn Dafydd, a mae ef oedd yn arwain y fyddin. Dywedodd Saul wrth Dafydd, dyma fy merch hynaf, Merab. Fe'i rhoddaf yn wraig i ti, ond i ti ddangos gwrhydu i mi ac ymladd brwydrau'r arglwydd. Meddwl yr oedd Saul, peidiad fy llaw i a'i gyffwrdd, ond yn hytrach law y Philistiaid. Atebodd Dafydd, pwy yw fi? A beth yw tras llwyth fy nhad yn Israel i mi fod yn mab yng nghyfraith i'w brenin? Ond pan ddaeth yr amser i roi Merab, ferch Saul i Dafydd, rhoddwyd hi'n wraig i Adriel o Mehola. Syrthiodd Michal, ferch Saul mewn cariad a Dafydd, a phan ddywedwyd wrth Saul, roedd hynny'n derbyniol ganddo. Meddyliodd Saul, fe rhoddaf hi iddo, bydd hi'n fagl iddo, mwyn i law y Philistiaid ei daro. A dywedodd Saul wrth Dafydd am yr eildro, yn awr, cei fod yn fab yng nghyfraith i mi. Yna, gorchmynodd Saul i weision. Dywedwch yn ddistaw bach wrth Dafydd, y mae'r brenin, weli di, yn falch ohonot, a phawb o'i weision yn dyhoffi. Yn awr, prioda ferch y brenin. Pan sybrydodd gweision Saul y pethau hyn yng nghlys Dafydd, dywedodd ef, ai dibwys o beth yn eich golwg yw priodi merch y brenin? Dyn tlawd a dyn nod o'i fi. Aeth gweision Saul ar neges yn ôl iddo, sut yr oedd Dafydd wedi dweud. Yna, dywedodd Saul, dywedwch fel hyn wrth Dafydd, nid yw'r brenin yn chwennych rhodd briodas heblaw cant o flaengrwyn Philistiaid i dalu'r pwyth i elynion y brenin. Syniad Saul oedd peri i Dafydd cwympo drwy law y Philistiaid. Cyflwynodd ei weision y neges hon i Dafydd ac ystyriodd y byddai'n dderbyniol iddo felly briodi merch y brenin. Cyn bod yr amser wedi dod i ben, cychwynodd Dafydd allan gyda'i ŵyr ac aethant â lladd 200 o ddynion y Philistiaid. Dygodd Dafydd ei blaengrwyn a'i cyflwyno i gyd i'r brenin, mwyn cael priodi merch y brenin. A
A rhoddodd Saul ei ferch Michal yn wraig iddo. Wedi Saul weld a sylweddoli bod yr arglwydd gyda Dafydd a bod ei ferch Michal yn ei garu, daeth arno fwy o ofn Dafydd nag o'r blaen, ac aeth yn elyn am oes iddo. Bob tro y doi arweinwyr y Philistiaid allan i ymladd, byddai Dafydd yn fwy llwyddiannus na phawb arall o weision Saul ac enillodd enwogrwydd mawr. Ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd e. Wel, i rai o'ch chi sydd ddim wedi bod yn bresennol ar gyfer dechrau'n cyfres ni, a mae hwnna wedi bod yn mynd â spel erbyn hyn, dyn ni'n mynd trwy 1 Samuel ar hyn o bryd, cyntaf Samuel, a dyn ni wedi cyrraedd y benod yma. Un peth sy'n bwysig nodi, beth sy'n newydd ddigwydd ym mhenod 17, hanes adnabyddus iawn i bawb fi'n siŵr, yw fod Dafydd wedi concro Goliath, os chi'n cofio yr hanes. A beth ni'n gweld am hynny oedd fod e'n gysgod o fuddugoliaeth Crist a fod e'n dangos i ni fod angen buddigwr, champion, un i fynd i'n cynrychioli ni, un i fynd i'r frwydr ar ein rhan ni i ennill y fuddugoliaeth. Beth oedd Dafydd a Goliath ynglyn ag oedd bod Goliath wedi dweud, gadewch chi un ohonoch chi ddod ac ymladd ar ran y fyddin. A os bydd yr un yna yn concro y gelyn te, Goliath, byddwch chi'n ennill y fuddugoliaeth. Hynny yw, yn yr un ffordd te, mae Iesu, yr un sydd wedi mynd o'n blaen ni, wedi ennill y fuddugoliaeth ar ein rhan ni, yn ein lle ni, dros Satan, dros bechod, dros farwolaeth, mwyn i ni gael buddugoliaeth fel byddin Crist. Mae hynny'n bwysig oherwydd beth sy'n dod nes ymlaen. Felly, ym mhenod 18 fan hyn, ar y dechrau chi'n sylwi, mae 2 ymateb i y fuddugoliaeth yna. Ymateb Jonathan ac ymateb Saul. Felly, Saul oedd brenin Israel ar y pryd. Jonathan yw mab Saul. Okay? A beth ni'n gweld fan hyn yw 2 ymateb hollol wahanol i'r fuddugoliaeth sy'n newydd fod. Mae Jonathan yn rhyfeddol yn ymlynu at ac yn dod yn un gyda Dafydd. Mae wrth i fod gyda Dafydd, mae yna gariad, mae yna undod rhwngthyn nhw. Ac wrth iddo fe edrych ar Dafydd, mae wrth i fod gyda Dafydd, mae e'n edmygu Dafydd. Mae e ar un cymeriad â Dafydd. A mae'n mynd mor bell a bod e'n rhoi ei wisg hyd yn oed i Dafydd. Nawr, pam fod hwnna'n bwysig? Wel, fe oedd y tywysog, so fe oedd yr next in line to the throne, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg. Fe oedd y nesaf i fod yn frenin. Fe oedd wedi cael ei lain o lan. A felly, beth oedd e'n dweud, bydde fe'n gwisgo rhyw wisg arbennig brenhinol, ac eto, beth mae'n dweud trwy roi ei wisg a'i arfwisg i Dafydd yw, na, nid fi sydd i fod yn frenin nesaf, ti sydd i fod yn frenin nesaf. Mae e'n cydnabod rhywbeth o beth mae Duw yn gwneud fan hyn. Mae'n dweud, beth bynnag am beth i fi moyn, beth bynnag ti moyn sydd yn bwysig. Dyna beth mae'n dweud fan hyn mewn gwirionedd. Ewellys di sydd yn bwysig o Dduw. Nid ewellys Dafydd, ond ewellys Duw. A felly mae'n adnabod llaw Duw ar y sefyllfa. Mae'n gweld sut mae Duw yn arwain. Mae'n rhoi ei wisg i Dafydd. Mae e'n ymlynu at Dafydd yn gyfan gwbl fan hyn. Nawr, i'r gwrthwyneb, mae gyda ni Saul. Saul y brenin, fel i ni'n gweld, mae'n cymryd approach ychydig bach yn wahanol. Beth sy'n digwydd gyda Saul? Mae'n cenfigeni. Mae'n cenfigeni. A i'r fath raddau bod e'n cael effaith arno fe. Bod e'n wir yn mynd mor grac. A mae'n ddiddorol, nag yw e, pam fod Saul wedi ffindo ei hunan yn y twll yma? Pam bod wedi ffindo ei hunan yn y twll yma, lle mae, fel nathon ni weld yn y darlleniad, mae merched nawr yn rhoi mwy o glod i Dafydd nag i Saul. Ac yn dechrau gweld bod Dafydd yn cael llwyddiant ac yn gwneud mor dda. Pam fod hynny wedi digwydd? Wel, os byddech chi'n edrych ar 1 Samuel 15 adnod 28, mae'n dweud hyn wrthon ni. Ac meddai Samuel wrtho, mae'r arglwydd wedi rhwygo brenhiniaeth Israel oddi wrthi ti heddiw, ac am ei roi i un yn dy ymyl sy'n well na thi.
Ac os chi'n cofio, mae hynny'n digwydd oherwydd fod Saul wedi bod yn anifydd, bod e ddim wedi ymddiried yn yr arglwydd, bod e wedi gwneud pethau yn ei nerth ei hunan a wedi mynd i ffordd ei hunan. A felly mae Saul nawr yn dechrau sylweddoli, ife Dafydd te yw yr un sydd yn well na fi. Ife Dafydd yw'r un sydd yn mynd i dderbyn fy mrenhiniaeth i. Nawr, mae Jonathan wedi bod yn yr un sefyllfa na gweld. Jonathan yn y sefyllfa na, lle oedd yn sylweddoli, fi'n mynd i golli y frenhiniaeth sydd o fy mlaen i. Ond mae e'n dweud, ond ewellus Duw sydd yn bwysig. Ond nawr mae gyda chi Saul yn yr un sefyllfa, mae brenhiniaeth yn mynd i gael ei rwygo ddi arnau, ond dyw e ddim yn dweud, ond ewellus Duw sydd yn bwysig. Dyma yw ymateb Saul, reit, mae eisiau fi stopo Dafydd. Mae eisiau fi gael gwared ar Dafydd. Mae cenfigen yn dod mewn, a mae e nawr eisiau bod mewn rheolaeth. A mae temtasiwn naturiol i ni gyd fod fel na. I ni eisiau fy ewyllus ein ewyllus ni wrth natur. I ni eisiau arglwyddiaethu wrth natur. A be mae Saul fan hyn yn gwneud yw, mae'n meddwl, reit, fi'n mynd i gymryd pethau i fy nwylo i. A mae'n ddiddorol, mae'n cwyno am bawb arall, mae'n cwyno am y merched yma bod nhw'n rhoi gormod o glod i Dafydd. A mae'n cwyno am Dafydd, a dyw e byth yn edrych ar ei hunan. Dyw e byth yn gofyn y cwestiwn allweddol, pam? Pam fod yr arglwydd yn tynnu fy arglwyddiaeth oddi arnau? Pam fod hyn i gyd yn digwydd? Os bydde fe jyst wedi edrych yn fewnol am funud? Os bydde fe jyst wedi edrych ar ei galon ei am funud? Nag yw'n wir, mae mor hawdd i ni gyd edrych ar bawb arall. Mae mor hawdd edrych ar a cwyno a beio pawb arall. Felly bod chi'n nabod rhai pobl, mae gyda nhw rhywbeth i'w ddweud ac i'w gwyno am bawb arall, ond maen nhw'n gret. Sy'n byd yn bod gyda nhw. Mae ni'n gallu bod fel na fyd os nag i ni'n ofalus. Ond beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni te? Wel, mae natur ni yn hunanol ac yn edrych allan. Mae'n haws pwyntio at bechod ac at broblemau neu hyd yn oed pethau sydd ddim yn wir am bobl eraill, yn lle edrych yn fewnol ar ein calon ni. Byddai'n dod nôl at y pwynt yma mewn munud, ond yn ddiddorol, yr union beth mae Saul angen yw brenin fel Dafydd. Y peth gorau gallai Saul gael yw brenin fel Dafydd. Ac eto mae e'n ymladd yn erbyn yr union beth byddai'n dda ar ei gyfer e. Felly mae e'n cenfigeni, mae'n cael ei gymryd drosto, consumo gan y cenfigen yma. A mae'n dweud yn Iago 3, os chi eisiau troi ato fe, mae croeso chi'n neud, adnodau 16 i 18. Mae'n dweud am genfigen. Dyma mae'n dweud am genfigen. Oherwydd lle bynnag y mae cenfigen ac uchelgais hunanol, yno hefyd y mae anhrefn a phob gweithred ddrwg. Ond am y ddoethineb sydd oddi uchod, neu doethineb Duw, y mae hon yn y lle cyntaf yn bir ac yn anheddychol, yn dirion, yn hawdd ymwneud â hi, yn llawn o drigaredd a'i ffrwythau dionis, yn ddiragfarn a ddiragrydd. Y mae cynheuaf cyfiawnder yn cael ei hau mewn heddwch i'r rhai sy'n gwneud heddwch. Chi'n gweld sut mae doethineb Duw yn arwain at heddwch a dioni a ffrwyth da, ond mae cenfigen ac uchelgais hunanol yn arwain at weithredoedd drwg ac anhrefn. Nawr, y cwestiwn i ni felly yw pwy sy'n teyrnasu yn ein calonau ni. Pwy yw'r arglwydd? Pwy yw'r brenin yn ein calonau ni? Ydy ni'n fodlon edrych yn fewnol ac ar y galon i weld ein cyflwr ni? Nawr, sut mae Saul yn ymateb yn y testun yma? Sut mae'n ymateb i'r cenfigen yma? Be mae'r cenfigen yn arwain at? Wel, dyn ni'n mynd i edrych ar, bore yma, 2 rhwystyr, 2 ofn ac 1 cariad. Syml. Okay? Yn gyntaf te, mae 2 rhwystyr. 2 neu 3? Pwy sy'n dda yn gramadeg yma? Fi'n mynd i weid 2. 2 rhwystyr. 2 rhwystyr. Be fi'n golygu gan hynny? Wel, beth mae Saul yn gwneud, fel wedys i, oedd mae'n penderfynu fi'n mynd i wneud popeth o fewn yng ngallu i stopo Dafydd rhag bod yn frenin. Okay? A mae'n gosod nawr rhwystrau o flaen Dafydd i geisio stopo fe. Neu magl, traps, os liciwch chi. Fel wedys i yn Iago 3, mae cenfigen yn arwain at anhrefn a gweithredoedd drwg. A'r cyntaf felly yw adnod 11, os chi'n sylwi.
mae'n ceisio rhwystro Dafydd rhag bod yn olynydd iddo fe a rhag llwyddo trwy ei laddau gyda gwaywffon. Mae'n taflu gwaywffon ato fe. Nawr, yn y sefyllfa yna, beth oedd Dafydd yn gwneud? Wel, oedd Dafydd yn trial swyno neu canu telyn i helpu lleddfu enaid Saul. Rhywbeth da, rhywbeth hyfryd, rhywbeth oedd e'n gwasanaethu'r brenin. Ddim yn heiddi bod rhywun yn taflu gwaywffon. Gobeithio bod chi ddim yn cael syniadau fel yna am Alun pan mae wrthi ar y gitar. Felly mae'n taflu'r gwaywffon yma ddwywaith, mae'n dweud, ac eto yn methu wrth gwrs. Pam bod e'n methu? Wel, oherwydd fod Duw yn ei gadw fe, yn ei amddiffyn e. Mae Duw yn rhoi llwyddiant iddo fe. Nawr, sut mae'r olygfa yna'n gorffen? Wel, edrychwch ar adnod 12 ac adnod 16. Mae'n gorffen gyda Saul yn ofni Dafydd oherwydd fod Duw gyda fe, a fod Dafydd wedyn yn cael ei rywsut i'w wneud yn gapten y fyddin a fod e'n llwyddo i'r fath raddau fod Israel a Juda gyfan yn ymserchu tuag at Dafydd. Chi beth rhyfeddol? Felly, mae'n dechrau off gyda'r syniad yma, right? Just meddyliwch am hyn am munud. Mae'n dechrau off, fi'n mynd i gael gwared ar Dafydd. Okay? Fi'n mynd i daflu gwaywffon at Dafydd ddwywaith. Ond mae'r olygfa'n gorffen gyda Dafydd yn gapten y fyddin a fod pawb yn ei garu fe. Sôn am backfeirio yn llwyr. Mae'r cyfan wedi backfeirio yn erbyn Saul. Nawr, pam fod e wedi backfeirio? Ydy Dafydd yn glyfar ac yn gyfrwys? Na. Yr arglwydd sydd yn cadw ac yn rhoi llwyddiant. Dyw'r arglwydd ddim yn tynnu'r rhwystyr o'na. Mae Dafydd dal yn wynebu'r gwaywffon, ond yn y diwedd mae llwyddiant yn dod. Mae'n bwysig. Wedyn yr ail rhwystyr te. Mae Saul wedyn yn trial prynu ffyddlondeb Dafydd a i fuddod Dafydd fel bod e'n gallu i anfon e'r fyddin yn y gobaith bydd e'n cael ei ladd. Okay? Adnod 17 nawr. Dyna'r ail her. Ydy yn adnod 17, ni'n gweld? Dywedodd Saul wrth Dafydd, dyma fy merch hynaf Merab, fe rhodda fy'n wraig i ti, ond i ti ddangos gwrhydu i mi ac ymladd brwydra'r arglwydd. So mae'n dweud, fi eisiau ti ymladd brwydra'r arglwydd, fi eisiau ti fynd ar flaen y gad. Ond darllenwch ymlaen, meddwl yr oedd Saul, peidiad fy llaw i a'i gyffwrdd, os allai i ddim i laddau gyda'i gwaywffon, ond yn hytrach law y Philistiaid na'i adael i'r Philistiaid gael e. Okay, so dyna'r syniad. Felly eto, dyn ni'n gweld calon Saul fan hyn. A dyn ni hefyd yn gweld sut mae Duw yn gweithio. Mae e'n cadw Dafydd unwaith eto. Mae'n arbed enaid Dafydd ac bywyd Dafydd. A sut mae'r olygfa'n gorffen fan hyn te? Wel, unwaith eto, dyn ni'n gweld fod Dafydd yn ostyngedig i ddechrau, ac oherwydd bod e ddim yn newid i gymeriad o gwbl, mae'n aros yr un mor ffyddlon, yr un mor ostyngedig, mae'r arglwydd yn ei gadw fe, a dyw e ddim yn benni lan yn priodi merch Saul. Mae'n cael ei arbed. Y trydydd rhwystyr te. Beth yw'r trydydd rhwystyr? Wel, adnod 20 a 21. Nawr mae merch arall yn dod, a mae hi'n caru Saul, head over heels, head over heels dros Dafydd. A mae eisiau priodi fe. A mae Dafydd, mae'n debyg, yn agored i'r syniad o'i priodi hi. Ac be mae Saul yn meddwl tro hyn? Reit, wel, na roi challenge iddo fe. Challenge impossible. Challenge allai ddim gwneud. Fi eisiau 100 o flaengroen milwyr Philistiaid fel tystiolaeth bod e'n gallu brwydro yn erbyn. A bod e'n gorfod lladd pob un o'n nhw. Bod e'n lladd y 100 o'r milwyr yna. Dyna'r pwynt. Sut mae'r olygfa'n gorffen? Wel, mae'n dod gyda 200 ohonyn nhw i Saul. 200 ohonyn nhw i Saul. Mae'r arglwydd yn ei gadw fe. A beth yw ymateb Saul ar y diwedd? Wel, adnod 28 a 29, a mae hwn yn bwysig. Wedi Saul weld a sylweddoli bod yr arglwydd gyda Dafydd a bod ei ferch Michal yn ei garu, daeth arno fwy o ofn Dafydd nac o'r blaen, ac aeth yn elyn am oes iddo. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Mae'n gosod rhwystyr ar ôl rhwystyr, trap ar ôl trap, ac eto mae'r arglwydd yn achub, yn arbed, a nid yn unig hynny, nid fod Dafydd nôl i sgwar un fel petai, ond bob tro mae'n cael llwyddiant. Bob tro mae'r arglwydd yn dod â fe'n agosach at ei fwriadau fe,
o'i wneud e'n frenin a fod pobl yn dod i'w garu fe fwy a fwy a fwy. Nag yw'n rhyfeddol? Gobeithio ein bod bod chi'n iste yna, bod fi'n sefyll fan hyn yn rhyfeddu at sut mae'r arglwydd yn gallu gweithredu yn y fath ffordd. Mae yr un drwg a wedi dylanwadu ar Saul wrth gwrs, wedi dylanwadu'r fath raddau mae'n trial cymryd pethau i'w ddwylo ei hunan. Mae'n llawn casineb, ac eto dyw e ddim yn llwyddo. A beth sy'n rhyfeddol wrth gwrs yw sut mae Duw yn gweithio. Mor aml, os ych chi fel fi, pan mae pethau anodd yn dod, pan mae treialon yn dod, pan mae'r rhwystrau Satan yn cael ei gosod o'n blaen ni, beth i ni eisiau gweddio, os i ni'n onest? Arglwydd Cymru nhw i ffwrdd. Dyn ni ddim eisiau wynebu nhw. Ond sylwch fan hyn, dyw'r arglwydd ddim yn tynnu'r rhwystrau o'na, mae'n defnyddio rhwystrau i gyflawni ei bwrpasau. Mae e dal yn cadw ei bobl, mae Dafydd yn dal i lwyddo fel mae'r arglwydd am iddo fe lwyddo, ond dyw e ddim yn osgoi, fel o'n i'n dweud, y weiwffon, dyw e ddim yn osgoi y brwydrau, dyw e ddim yn osgoi y sefyllfa. A drwy y sefyllfa, mae Dafydd yn elwa. Oherwydd yn y sefyllfa, mae Dafydd yn dysgu bod angen dal ati i ymddiried yn yr arglwydd, dal ati i fod yn ostyngedig, dal ati i bwyso ar addewidion Duw. Wel, arglwydd, os wyt ti'n dweud bod fi wedi cael fy newis i fod yn frenin, oedd Dafydd wedi cael ei eneinio erbyn hyn, ond eto ddim wedi cael ei gydnabod yn gyhoeddus yn frenin, oedd e'n gorfod pwyso, ond oedd e, wel, arglwydd, yr unig ffordd fi'n mynd i gael fy arbed rhag y gwaywffon yma yw os wyt ti'n fy arbed i. Oedd e'n cael ei ddysgu, i ymddiried, i bwyso ar yr arglwydd yn gyfan gwbl. Nawr, yn ein bywydau ni, pa mor aml i ni'n gallu wynebu rhwystrau Satan neu treialon sydd yn dod o'n blaenau ni. A ni'n meddwl, arglwydd, jyst Cymru nhw i ffwrdd, jyst cael gwared arnyn nhw, please. Dyna'r unig beth gallu fod yn dda yn y sefyllfa yma. Ga'n annog ni gofio fod ffyrdd yr arglwydd yn uwch ac yn well na'n ffyrdd ni. Mae'n caniatáu i ni wynebu pob math o dreialon, a nid yn unig mae hwnna'n yn cyflawni pwrpasau Duw, ond mae hefyd yn gadael i ni elwa ohono fe, wrth i ni ddysgu i bwyso ar yr arglwydd. A sylwch, mae Dafydd, dyw e ddim yn newid i gymeriad o gwbl. Mae Saul, oedd e'n taro fi, sa'n bas nath i daro chi, mae Saul yn dechrau off, mae'n overt iawn, mae'n amlwg iawn yn beth mae'n trial wneud. Mae'n mynd head-on trial lladd Dafydd gyda'r weiwffon. Dyw ddim yn trial cuddio fe, we. Ond yr eildro, mae'n lot mwy cyfrwys, mae'n lot mwy sneaky. Mae'n trial gwneud pethau dan yr wyneb. Mae'n really meddwl am y peth. Allai gael y Philistiaid. A mae'n neud i rhywbeth swnio'n dda. Fi wrth y modd gyda ti, Dafydd. Fi eisiau ti fod yn... A wedyn, ond dyn ni'n gwybod, mae'n meddwl oedd e, na i gael y Philistiaid i ladd e. Chi'n gweld mae'n gyfrwys. Ac eto, dyw Dafydd ddim yn trial bod yn gyfrwys yn ôl o gwbl. Mae Dafydd yn ildio'n llwyr i'r arglwydd. Mae'n ymddiried yn yr arglwydd. A mae gymeriad e fel rhywun ffyddlon, gostyngedig sy'n pwyso ar yr arglwydd yn llwyddo. Yn llwyddo. I fuddod, ffyddlondeb yn llwyddo. Gostyngeidrwydd yn llwyddo. Dychmygwch hynny. Chi esiampl i ni. Esiampl hyfryd i ni. Oedd y darn yn Dirhebion 19, sori. Cwpl o adnodau fyna yn ein atgoffa ni o'r egwyddorion yma ac o'r gwersi yma. Gwell yw'r tlawd sy'n byw yn onest na'r un twyllodrus ei eiriau ac yntau'n ynfyd. Nid oes gwerth mewn brwdfrydedd heb ddeall, y mae'r chwym ei droed yn colli'r ffordd. Ffolineb rhywun sy'n difetha'r ffordd, ond yn erbyn yr arglwydd y mae'n dal dig. Ac yn adnod 21, niferus yw bwriadau meddwl pobl, ond cyngor yr arglwydd sy'n sefyll. Mae mor bwysig bod ni'n cofio, sim ots beth mae Saul yn neud, a sim ots beth mae unrhyw un arall yn neud yn ei nerth ei hunan, i geisio rhwystro chi rhag bod yn ifydd i'r arglwydd, neu rhwystro chi rhag bod yn dystiolaeth i'r arglwydd, neu i fyw bywyd dros Iesu Grist. Bydd yr arglwydd yn llwyddo yn ein bywyd ni, oherwydd fod cyngor yr arglwydd yn sefyll. Nawr, dyna'r tair rhwystyr te.
Mae'r tair rhwystyr yn cael ei gosod, ond maen nhw'n cael ei goroesi bob tro. Yna dau ofn. Ni'n gweld dau fath o ofn yn y bennod yma. Yr ofn cyntaf yw ofn yr arglwydd. Yr ail ofn yw ofn yr arglwydd, ond maen nhw'n hollol wahanol i'w gilydd. Be fi'n golygu gan hynny? Wel, yn gyntaf, ofn Dafydd tuag at yr arglwydd. Mae Dafydd yn ofn i'r arglwydd. Pan fi'n gweud hynny? Wel, os bydden ni yn sefyllfa Dafydd, drwy natur, fi'n credu bydden ni'n gwneud pob peth posib i drial osgoi Saul y brenin. Mae'n trial yn lladdu, bydden ni eisiau cael mynd o'na. Ond eto, dyw Dafydd ddim yn ofni Saul, mae'n dal ati i wynebu Saul. Pam? Oherwydd fod yr arglwydd gyda fe. Mae e'n ofni yr arglwydd yn gyntaf. Yr arglwydd yw'r brenin ym mywyd Dafydd. Dyw e ddim yn symud o'na. Mae'n ffyddlon yn llwyr. Eto, yn Diarhebion 19, 22 a 23, mae'n dweud peth dymunol mewn pobl yw eu teyrngarwch, a gwell yw tlotyn na rhywun celwyddog. Y mae ofn yr arglwydd yn arwain i fywyd, a'r sawlau medd yn gorffwyso heb berygl niwed. Niwed ysbrydol yn bennaf mae'n sôn am fyna. Ond wedyn mae gyda chi ofn Saul. Dwywaith yn y bennod, ni'n clywed fod Saul yn ofni Dafydd. Mae pam fod yn ofn? Pam bydde fe'n ofn y bachgen bach ifanc gwan yma? Wel, edrychwch ar adnod 12 ac yna 28 a 29. Adnod 12, cafodd Saul ofn rhag Dafydd oherwydd fod yr arglwydd wedi troi o'i blaid ef ac yn erbyn Saul. Mae'n gweld, mae Duw yn ferbyn ni, a mae Duw gyda fe. Ac yna 28 i 29. Wedi Saul weld a sylweddoli bod yr arglwydd gyda Dafydd a bod ei ferch Michal yn ei garu, daeth arno fwy o ofn Dafydd nag o'r blaen, ac aeth yn elyn am oes iddo. Na gwyn sywrdanol fan hyn yn lle eto fod Saul yn cael ei herio gan y ffaith bod e'n sylweddoli mae Duw yn erbyn i fan hyn. Dwi'n elyn i Dduw fan hyn. Dwi wedi gwneud fy hun yn elyn i Dduw. Yr ymateb yn adnod 29 yw ac aeth yn elyn am oes iddo. Yn lle bod e'n sylweddoli, dwi'n erbyn y cawr fan hyn, dwi'n erbyn Duw ei hun fan hyn, mae eisiau fi newid yn ffordd, mae eisiau fi edifarhau a plygu iddo fe, mae'n gwneud e'n elyn am oes iddo fe. Mae'n gwrthod plygu, mae'n gwrthod yn glir plygu i'r arglwydd. Ond oherwydd hynny, mae'n ofni'r arglwydd. Mae'r ofn yn hollol iawn, ond mae'n ofn ofnadw. Os ych chi yn yr un sefyllfa a Saul, gwae chi. Sdim lle gwath i fod nac yn sgidiau Saul fan hyn. Os ych chi'n ymwybodol, os ych chi'n gwybod, mae Duw yn erbyn ni. Dwi ddim yn iawn gyda Duw. Nid fod Duw yn eich cysau chi, ond bod chi wedi troi cefn ar Dduw. Bod chi'n gwybod bod e'n cynnig bywyd, maddeuant, popeth sydd ei angen i chi, llawnder bywyd, a bod chi'n dweud, na, sa'n mynd i wneud e. Sa'n mynd i wneud yr arglwydd yn frenin yn fy mywyd i. Gwae chi. Gobeithio bod ofn fel Saul gyda chi arno fe, ond gobeithio'n fwy, ydewch chi sylweddoli fod angen i chi newid. Fod angen i chi droi at yr arglwydd, fel bod ofn fel ofn Dafydd gyda chi. Parchedig ofn, fel un sydd yn ddinesydd teyrnas Duw. Tybed pwy yw eich brenin chi? Chi'n arglwyddiaethu, neu chi'n meddwl bod chi'n arglwyddiaethu ar eich bywyd eich hun? Ydy'r ofn sydd gyda chi at Dduw yn ofn sydd yn arwain at farwolaeth neu at fywyd? Nawr i orffen, cariad, un cariad. Mae'r hanes yn gorffen, a mae bron mewn dwy ran, adnod 16 a 30 yn gorffen gyda diwedd yr olygfa bob tro. A beth sydd gyda ni fyna yw, yr oedd Israel a Juda i gyd yn ymserchu yn Dafydd, a mae ef oedd yn arwain y fyddin. Ac yna, bob tro y doi arweinwyr y Philistid allan i ymladd, byddai Dafydd yn fwy llwyddiannus na phawb arall o weision Saul, ac enillodd enwogrwydd mawr. Chi'n gweld sut mae stori'n gorffen bob tro? Llwyddiant i Dafydd, yr arglwydd yn bendithio, a pobl nawr yn ymserchu yn Dafydd. Maen nhw'n gweld, maen nhw'n edrych ar Dafydd a maen nhw'n gweld esiampl diwiol. Maen nhw'n gweld rhywun sydd yn arwain yn gyfiawn ac yn ffyddlon
yn deg. Maen nhw'n gweld rhywun sydd â chonsern dros Dduw a dros deyrnas Dduw, sy'n pwyso'n llwyr ar Dduw, a maen nhw'n ei garu fe. Maen nhw wrth i fodd gyda fe. Maen nhw'n gweld brenin da, diwiol am y tro cyntaf, maen nhw'n mynd, waw, na'r brenin ni'n moyn, ni'n caru fe. Ac wrth gofio bod Dafydd a Goliath yn benodol yn sicr yn gysgod i ni o Iesu Grist, beth mae hwn yn ein atgoffa ni yw sut mae'r arglwydd yn gweithio i amlygu Iesu i ni. Hynny yw fod Iesu yn frenin da. Yr unig frenin da, y brenin gorau posib. Ac wrth i ni edrych ar Iesu, yn lle bod ni'n meddwl bod ni'n frenin da ar ein bywydau ni, dim ond i ni godi ein golwg ni at Iesu, fe welwn ni beth yw brenin da. Fe welwn ni beth yw brenin ffyddlon, cyfiawn, heddychlon, bendigedig. A mi newn ni ymserchu tuag ato fe. Dim ond i ni godi ein golwg ni. Mi newn ni ymserchu, newn ni gwmpo mewn cariad gyda'r arglwydd Iesu. Ydych chi wedi codi eich golygon at yr arglwydd Iesu? Ydych chi wedi gweld fel Dafydd, mae'r arglwydd, yr unig arglwydd, mae'n dim ond yn gysgod wrth gwrs yw Dafydd, o Iesu Grist, y brenin perffaith, y brenin cyfiawn, yr un sydd wedi ymostwng mwyn ein dyrchafu ni, yr un sydd wedi bod yn ffyddlon at farwolaeth, yr un sydd wedi marw mwyn i ni gael byw. Does dim brenin tebyg iddo fe. Yn gyntaf, i ni'n cael ein gwahoddi, godi ein llyged ni, ac edrych ar y brenin da. Ond yn ail, mae gyda ni fraint pellach eto i ddyrchafu Crist o flaen pobl eraill. Ac i ddweud, edrychwch ar bob brenin arall, mae'n ddim byd i gymharu gyda'n brenin ni. Dyma Iesu. Dyma y brenin ffyddlon, y brenin cariadlon fel ni newydd dweud. Dangoswch Grist i bobl, a gadewch iddo fe wneud y gwaith o amlygu hunan, a dim ond iddo fe wneud hynny, mi fydd pobl yn ymserchu tuag ato fe. Chi'n gweld o Dafydd ddim yn gorfod gwneud dim byd fan hyn, dim ond bod yn fe hunan. Yn yr un ffordd mae'r arglwydd Iesu mynd i fod yn fe hunan, ac wrth i bobl weld yr arglwydd Iesu, mi fydden nhw'n caru'r arglwydd Iesu. Bydden nhw'n caru fe, oherwydd bod e'n fendigedig, oherwydd fod e'n lyflu, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg. Ydyn ni wedi gweld mor hyfryd yw Iesu. Ydyn ni wedi gweld mor rhyfeddol yw ei natur ei frenhiniaeth ei arglwyddiaeth Chi'n gweld, fel o'n i'n dweud ar y dechrau, yr union beth oedd Saul angen oedd brenin da. Rhywun fyddai'n gallu rheoli drosto fe yn gyfiawn. Rhywun i ddangos iddo fe beth oedd e'n ei olygu fod yn gariadlon ac yn ffyddlon ac yn ofalus o bobl. Fel glywson ni am Saul, oedd e wastad yn meddwl am ei hunan, oedd e'n hunanol, oedd e eisiau pŵer, oedd e eisiau grym, oedd e eisiau dylanwadu ar bobl eraill. Wel, mae Dafydd wedi dod nawr a mae wedi arglwyddiaethu, fel dyle fe, wedi bod yn frenin fel dyle fe. Yn yr un ffordd, dim ond i ni ddangos i bobl pwy yw Iesu, mi wnawn nhw weld. Mor fendigedig yw e. Mae gyda ni frenin mor hael, mor dda. Ydy ni'n hyderu yn ein arglwydd ni, yn ein gwaredwr ni. A jyst i ddangos i bobl, dyma Iesu. Dyma pwy gallai fod i chi. Yn lle bod chi'n meddwl bod chi'n arglwyddiaethu, rhowch heibio, fel Jonathan, rhowch heibio eich coron chi, rhowch e'r arglwydd Iesu, cydnabyddwch Iesu'n arglwydd. Plygwch lun, a mi gewch chi fwynhau undod gyda fe. Achos beth mae Iesu'n cynnig yw swap, ynddo fe. Rhowch goron ar ben Iesu, hynny yw, nid bod chi'n gwneud e'n frenin, a bod e ddim yn frenin nes bod chi'n rhoi'r goron iddo fe, ond bod chi'n cydnabod ei frenhiniaeth, dim ond i chi roi'r goron i Iesu, mi fydd e'n rhoi ei wisg i chi. Mi fydd e'n rhoi ei gyfiawnder i chi. A mae hynny'n golygu byddwn ni'n cael teyrnasu gyda Christ am dragwyddoldeb. Na chi fendigedig yw ein gwaredwr. Codwch eich llygaid tuag at Iesu. Gwelwch Iesu. Ond wedyn, plygwch. Oedd Saul yn lle plygu wedi brwydro, wedi ymladd yn ôl. Yn lle plygu a derbyn, ymladd yn ôl. Beth amdano ni? Plygwch a ddolwch
profwch y llawnder sy'n dod drwy Iesu. Amen.